Trenerzy, witam serdecznie. Dzisiaj taka niespodziewana dosyć informacja, Lubomir Guldan zakończył profesjonalną piłkarską karierę, trener odnosił się do tego już na konferencji prasowej, ale tak może chwila refleksji już przyszła, jak dotarła do trenera już ta wiadomość taka szokująca? Tak, my rozmawialiśmy z Lubą o... o tej ofercie, że przychodziła. A u mňa sú tak, jedno oko je smutné, druhé šťastlivé. Smutné z toho, že tratíme bardzo dobrého pilkaža, dobrého chlopaka na boisku. A, a, to samé i v šatni, aj dlatego, že Lubovil pierší. Taký, taký, taký facet, ktorý pomôk mne. Tu, keď ja som prichodil, taká moja pravá renka a mluvil mi o klube, o chlopakoch, tie vážne info. A druga strona, albo drugie to, co jest szczęśliwe, dlatego że została tutaj w klubie, a na poz... że na pozycji rektora, tak jest to takie nowe wyzwanie dla Lubomira, on ma za dużo kontaktów, także w, w polityce przychodów i odchodów jest, będzie ważne. słowo Lubomira, po rozmowie oczywiście aj ze so mną jak z trenerzem. A ja życzę mu mocne zdrowie, to samo jak kiedy był zawodnik, ale w tej pozycji a dobre decyzje, bo to ważne w jego przyszłości i w tej karierze menedżerskiej, na, na którą, na którą, gdzie dostał ofertę a lubo dał zgodę. Czy w takim wypadku, bo to tak wypada trenerowi jeden zawodnik, czy coś się zmienia w naszych przygotowaniach, czy po prostu z lubą już też usiadliście i nakreśliliście sobie tą wizję na najbliższe tygodnie? Tak nevypadá týlko dobrý závodník, ale aj dobrý chlopak, taký charakterný. Takže z toho je zvážne teraz aj, aby tí chlopaci, ktorí sú v zespole, zobrali do renky tú odpovedálnosť, tú jakošť očivišťa. A bende čas na teraz na oboze. Lubomír chodí s nami a tam bude, ja myslím, že každý deň taká rozmova a spotkania o prigotovaní ze spolu. A, To samé, to samé, jestli bude vážne nejaké zmocnenie či z našej akadémie, či zmocnenie a, rezervových závodníkov, ktorí, ktorí nemali toľko času tej pieršej časti sezóny je tu šanca dla nich, aby pokazali jakošť a ja myslím, že je to aj dobré vyzvanie dla nás závodníkov v zespole, že by oni zrobili tú, tú, tú prácu aj na sebe, aby som ja zrobil potom decíziu, že to je ten chlopak, ktorý je vážny na tú pozíciu, ktorú zagral Lubo. To takie ostatnie pytanie mi się nasuwa. Trener powiedział, że traci nie tylko dobrego zawodnika, ale traci też kapitana. W takim wypadku czy trener ma już w głowie pomysł na to, kto będzie nowym kapitanem Miedziowych w nadchodzącej rundzie? Tak, to jest uh, dalsza taka strata, że tracimy lidera, kapitana drużyny, ale już mam ja pomysł. Uh, nie będę teraz rozmawiać, kto jest to, bo jest tam, jest tam uh, chłopaków, który, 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 który u których jest szansa. že by, že by dali na kapitánsku pasku na renku, ale to musia znať, že je to aj o odpovedalnosti. Nie je to len to, že majú na renke, renke pásku, pasku, ale je to odpovedalnosť aj za seba očíviče, ale aj za zespol, za prezentáciu zespolu to samé na boisku, takže budeme raz mať viac chlopakmi na oboze, a, ale tých, tých uh, mien je tam také 3 až 4.